francophonie se fait des ciseaux, t'entends? On fait du bruit! What's good? C'est votre host Park Awan, on est à la nouvelle époque. On a un battle, je vais laisser mon co-host Dope Moore introduire les MCs. Yo, fais du bruit pour ma gauche, mon oncle Blues! Yeah! Mon oncle Blues, tremblant redneck, roi de la montagne. Je vais faire un shout-out à mes boys de GSC qui sont ici dans le spot. Shout-out à tous mes fous. Je vais faire un shout-out aussi à mon sponge, mon chum de Animal Skateboard, aller checker son shit. Sinon, grand-papa Blues disait toujours, quand les armes sont choisies et que l'ennemi est en vue, ne reste qu'à sortir ton zizi et lui pisser dessus. Let's go, baby! Et maintenant, faites du bruit pour le battleur à ma droite, Shaq the Wizard! Yo, what's up? En forme, tout le monde? Yeah! Je suis venu armé de Knuckles the Echidna. Fucking respect. Yo, fait apparemment mes crop tops, ils te trigger comme Mathieu Buck côté. Tu te demandes pourquoi je parle pas des jerseys de hockey. Mais bro, ton nom, c'est Martin Blues, le morceau de vêtement le plus gay sur le marché. So, let's go! All right. All right, it's okay. Mon nom Blues a gagné le coin toss et a choisi de commencer. Quand j'ai nouvelle, vous dites époque, nouvelle! Époque! Mais quel boy! Mais qu'est-ce qui est arrivé à Dora l'exploratrice? Elle s'est transformée en Dora Fadur en Chris! Oui, dans le milieu, t'es un personnage coloré, mais je pense pas que t'es plus fort. Je pense plus, mon vieux, que t'as pas été colorié jusqu'au bord. C'est sûr que t'étais le kid qui mangeait ses crottes de nez. Adolescent, ta chambre était tout le temps bordélique. Maintenant, tu te promènes à quatre pattes en léchant dans le bol de lait. T'es peut-être pas gay, mais avec ton look, t'es sûrement sur le bord de l'être. Quand t'es en spectacle avec Félix, t'es tellement sur son dit que le monde se demande quasiment qui fait le gars et qui fait la fille entre toi et lui. Mais moi, je suis sûr qu'entre toi et Flower, c'est pas toi qui décide. Qui est le tireur? Puis qui fait la cible? Shaq, c'est le genre de gars qui a du mal à gérer son cul. Le genre de gars qui sait plus rien que dans le LGBTQ. Tu peux pas croire, garçon, que t'as l'air au Tanguy. Calvaire, la seule fois qu'il a fait de la prison, c'était à Tanguy! Mais savez-vous ce qui rime avec Shaq the Wizard? Slack la liqueur. Crack à 6 heures. Flaque de gicleur. Braque le livreur. Flatte ta petite soeur. Dilate des mineurs. Tu pourrais continuer comme ça, une fax! Pas dans une bonne demi-heure! Tu m'as choisi pour que je t'insulte. Pas pour que je te passe le KO aujourd'hui. Mais t'as l'air du gars de 32 dents dans la gueule, ben c'est trop pour lui. Parce que moi j'agis comme si j'avais bu du punch toute la journée sans glace, genre full relax. Toi t'agis comme si t'étais jamais fait puncher d'en face. Mais je te dirais bien d'aller te rhabiller, t'es pas le king, pis ta vie elle suce. Mais t'as l'air d'habiter dans le nouveau camping en dessous du viaduc. Parce que t'es sale, mon gars. Je dois pas être le premier qui te le dit. Mais je devrais chiller avec toi plus souvent parce que grâce à toi, j'ai eu l'air du gars propre pour la première fois de ma vie. La réplique, Shaq the Wizard. Yeah. Right. Jouer le con est une science et la mienne est infuse. Toi, ta conscience est condamnée à une seule cellule. Les cages les plus dangereuses sont invisibles et ta stupidité t'emprisonne. T'as fait tellement de battles imbéciles, puis je me demande si des fois tu les révisionnes, cause... Talk that shit. Ignorance is bliss, puis t'es ignorant, honesty, décidément. C'est pas une peine de prison, mais ta destinée, bruh. Ton cerveau, c'est un cerceau, tu sers trop à rien, wow! Nihilisme est surpris par le vide que ta tête contient.
Tu ressembles au best case scenario de la réhabilitation de crackhead. Yo! Yo! I'm gonna say it again. Yeah, yeah. Tu ressembles au best case scenario de la réhabilitation d'un crackhead. Pour éviter le sexe, tes ex ne prétendaient pas dormir. Nah, they would act dead. Wow! Wow! Mais au final, ça faisait l'effet contraire. Ce nécrophiliaque préfère ses partenaires sexuels au past tense. Ça donne une toute nouvelle compréhension lorsque tu dis que les femmes ne peuvent pas résister à ton charme. Littéralement, tu les aimes sans défense, comme Goldine dans Super Smash. Plenty of fish in the sea, il n'y voit qu'une éventuelle morgue. Son fantasme ultime, c'est d'aller pêcher à la mer morte. Moi, quand je rencontre une femme qui a du style, un sens de l'humour, puis qui respire, je me dis... Puis qui respire, je me dis, damn, she's off the hook. Toi, quand tu rencontres une femme qui, malgré tous ses efforts, n'accroche pas et t'esquive, tu dis, damn, she's off the hook. Time. Deuxième round, mon oncle Blues. Si on écoute Disciple, comme il dit, tu pourrais gagner même si tu chokes. Tu fais pas du battle, tu fais de la comédie. T'es un esti joke. Tu t'en pris sur le tas, fait qu'arrête de te prendre pour regarder le Chris de Nono quand tu rappes. Je serais pas surpris que tu sois le résultat d'une nutorine entre Coco Béliveau pis le SCAP. Tu dépasseras jamais mon niveau, my man. Le seul qui peut dépasser mon niveau, moi-même. Parce que je suis tellement rapide là, que je me sens comme Bruce Lee. Toi, t'es tellement lent que les gens te nomment Slowly. Toi pis moi, on sera jamais en équipe, OK? Je suis le gars relax, toi, celui qui stresse. Moi, les filles veulent me faire des pipes, toi, elles veulent te faire des tresses. Ah, OK, let's go. Ah oui, c'est ça. Toi, elles veulent te faire des tresses. Puis je suis sûr que tu trempes des biscuits dans l'eau, Chris d'épais, juste parce que ton père n'est jamais revenu avec la pinte de lait. Tu me feras pas en croire, tu me feras pas en croire que t'étais le spermatozoïde le plus rapide. Ta naissance est sûrement un mystère comme les pyramides. Tu m'as dit, il était tellement fort qu'il aurait pu carter en mer Méditerranée. Moi, je suis tellement fort que j'ai carté en mer depuis des années. Pendant que ma mère faisait des wheelies en trois roues avec son paquet de crevenouilles, ben la sienne faisait des wheelies à trois roues pour un paquet de carottes périmées. Chaque, c'est le gars qui a des explications pour tout. Genre un plaidoyer. Ben imaginez venir au monde juste parce que ta mère, elle pourrait pas se payer un loyer. Elle avait pas peur de se mettre les genoux dans la bouche puis elle a jamais été prude. Ce qu'on faisait à ta mère en 92, aujourd'hui, ça paye même pas 2,5, ça arrive sub! Non, for real. Ta mère m'a quand même tout fait pour toi. Je m'acharnerai pas sur elle. Mais avec l'inflation, imagine ce qu'il faudrait qu'elle fasse dans le marché actuel! Ah oui, pis y'a un enfant qui faisait ce qu'il fallait que je te dise. Quand tu regardes en l'air de même, ben t'es bien vieux que ta mère. All right. Haleine d'alcoolique si forte que tes mots se transforment en brouillard. Tu l'échappes comme la bass. Ça, c'est un poisson bar. Let's get that one. Yeah. Yo, au rythme que ton corps se détériore avec le temps, sous les notes, va falloir dire que t'as le couteau dans la dent. Tu décomposes, poses un bon geste pour l'environnement et jettes au compost ta pomme d'Adam. You fucking shithead! C'est ta faute si j'ai jamais rencontré la fée des dents. Sont contents. Son compte en banque était déjà complètement vide avant même que j'aille 2 ans.
Il manque de fer dans ta diète, man. T'as trop pas de style, puis c'était toujours en vis parce que la faucheuse, elle procrastine. Your gene pool is trash. Une vraie piscine à déchets, d'ADN, de BS sans emploi. T'es tellement vieux que tes spermatozoïdes ne nagent plus. Ils se noient. Okay. Yeah, ils se noient. You're as good as dead, man. Sur tes rounds, c'est pas du battle rap, mais du poltergeist. Ça fait déjà plusieurs décennies que ton foie fait de l'overtime. All right. All right. Back to that necrophiliac shit. Si l'amour est dans le pré, Martin Blues trouve les cimetières convenables. Wow! Pour lui, du speed dating se résume à lire les inscriptions des pierres tombales. Il garde l'œil ouvert pour des funérailles à cercueil ouvert. Ça l'évite d'être déçu lorsqu'il est déterre. Ce qu'on appelle... Il garde l'œil ouvert pour des funérailles à cercueil ouvert. Ça l'évite d'être déçu lorsqu'il est déterre. Ce qu'on appelle les cinq étapes du deuil, pour lui, ne sont que des préliminaires. Merci! Hey yo! Hey yo! Je suis un cupidon tordu et morbide. C'est pas juste ta carrière, mais toi que je tue. Sauf même si t'as un corps qui pue à l'allure horrible, tu vas quand même te dire, ce serait pas mal si je pénètre mon propre cul. Shaq the matchmaker, after you draw your final breath, you'll finally meet the only love you've ever deserved. So go fuck yourself! Blues. Pas du temps en anglais, je comprends rien. C'est deux lignes, c'est à cause de ton accent d'anglophone? Ben surtout, j'ai pas trouvé d'anglophone. Regardez. C'est correct que tu sois une tête carrée, mais ta face de cul et ton look tapette du tiers-monde. Personne veut te voir d'une fête d'enfant. Tu sais pourquoi ils ont fait des vols de toilettes rondes? Pas que tu te plonges la tête dedans. T'as donné ton opinion aux journalistes, c'est gilet béden, comme si t'es chute. Mais dans le fond, ton opinion, on s'en calisse autant que celle de Tom Synchronique. Oh. Moi, c'est normal, t'sais, tout le monde sait que je suis un top tiers humain. Toi, depuis le journal, tout le monde sait que tu nettoies en top ta litière humaine. Moi, j'ai choisi mon team, puis on hustle hard. J'ai pas besoin d'un styliste ou d'un bodyguard. Y'a personne qui me dit comment agir ou comment m'habiller, comment rapper, fourrer, me battre ou même cuisiner. J'suis arrivé ici comme un cuisinier en mode découpe. Puis si je te laisse des séquelles, j'en ai rien à chier. Toi, t'es arrivé comme un cheveu sans soupe dans lequel j'arrête pas de cracher. Je vais tellement te démolir à soir que demain, tu risques de te souvenir de rien. Si tu pensais à venir ici à soir, te nourrir de victoire, gamin, ben tu risques de mourir de faim. Parce que je te regarde depuis tout à l'heure, là, pis j'ai l'impression que mes fous ont fait des expériences génétiques sur toi. T'as l'air d'un mélange de geisha, hippie, junkie, gay, chaman, en overdose de je sais pas quoi. Là, regardez-nous, là! Regardez-nous, là! Si vous aviez le choix, là, lequel vous laisseriez avec vos enfants? Aucun des deux. That's what I want to hear. OK, say it again. On est down. Je regarde nous, là. Si vous aviez le choix, lequel de nous deux vous laisseriez avec vos enfants? Le vieux mon oncle, Sou, de 46 ans, qui manque une dent et qui rappe tremblant? Ou la petite buzzée non-binaire, Gilles Béden, qui se prend pour une petite sorcière de 23 ans? Dernier round.
come to battle. Let it out. Want me to take my... Yeah, tu l'accordes, Jack the Wizard, it's on you. Hey. Hey, yo, t'es pas woke, mais un genre de contraire. Ni femme, ni homme, en somme, un somnifère. Mes crop tops font chier les vieux comme toi, ou ouais, c'est du rap non-brinaire. T'as l'air du genre de dude qui se fâche parce que les codes de genre changent. Tellement mad qu'on dirait qu'il entre dans une transe. Genre! Hey yo, je discrimine pas. J'ai déjà fuck up Hazy harder than any of her toys. Pis j'ai beau faire... Puis j'ai beau me faire les ongles, j'ai quand même la moustache plus masculine que celle de Voice. Fuck you! Shut my dick, bro! Houdini, c'est un magicien, mais Shaq, c'est un sorcier. Y a beau faire des illusions, elles ne sont que perceptions et j'en reste le portier. Shout out Aldous Huxley! T'as caché la référence? Ouais. Menteur, read a book! Alright. Yo, apparemment, Odad veut lâcher le battle rap pour se lancer en humour. Hey yo, le statement il fait dur. Depuis le mois d'avril, j'ai fait un cypher, deux battles, trois gang shows. Soit c'est quoi, tu peux pas faire les deux en même temps, est-ce que c'est de petite nature? Hey! Bouchard, Bouchard, suck my dick, le nom Marc me va mieux. Pis this, tout le monde va faire dépasser la limite de temps. Soit je pull un disciple et je me crisse du timer. Keep that watch in your pocket. Back to you, motherfucker. T'es juste le roi d'une butte pour le prince du désert. Je revire le sablier à l'envers et je te rapporte à l'époque de la Genèse. Vu qu'il n'y a pas assez de serpents à tremblant, je fais appel à l'énergie du reptile rampant. Hey, yo, Martin Blues. J'ai pris possession du corps de Shaq. If you wanted to smoke... Hey, yo, quelqu'un, donnez-moi une casquette. J'ai une casquette. Yes. Ouais, hit me up, hit me up. Hey yo. Hey yo, Martin Blues. J'ai pris possession du corps de Shaq. If you wanted to smoke, je suis l'héros qui est venu pour te smack. Je suis un reptile, je suis rampant, je te rends stérile, plus d'enfant. Puis ça, c'est un motherfucking blessing pour l'humanité, boy. T'es fucking useless, je suis crissement ruthless. Même si t'essaies, tu peux pas bite mon style, Mr. Toothless. Hey yo, snake un cat, loud pack and all that. Tu fais step from the front to the back, zip lock back, we stay fresh every day. Puis c'est lui, il est fresh, c'est comme l'ancien porte-parole de Subway. Hein? Oh, mon calice. Oh, c'est sale con. Le seul truc que tu mords, c'est l'hameçon. Même si battle comme Edo, j'y ferais quand même chier son caleçon. Faut que ton squat, ton seul clan, c'est Panton. Déménage du punk bitch, robinet busted, mon flow est constant. Je marche sur toi, mode some dumb shit. J'ai la clé du succès quand je pète comme un motherfucking montre mythique. I got it on Loch Ness. Ok. Il reste une dernière. Une dernière. Je suis pas trop un reptile, mais quand même, genre, ça le fait. Aïe. Je t'ai beat up avant même que tu nommes homme. Au sub-son, j'ai facilement convaincu ta biche de mordre en pomme. Ton illettrisme cause de l'ironie quand t'appelles le jardin d'Éden. Le jardin d'Éden, il est toxic et quelqu'un comme le péché originel. Take this hell and get the fuck out. Dang. Good job, man. That was amazing.